Ar y seithfed o Fai, mi fydd ganddoch chi ddewis. Am y math o Gymru yr ydych chi am ei weld a'r dyfodol ydych chi am ei greu. Mae'r ymgyrch yma wedi bod yn siwrne a hanner. Mae wedi bod yn fraint cyfarfod gymaint ohonoch chi, yn clywed am eich gobeithion chi, eich dyheadau chi, y pethau sy'n bwysig i chi. Dych chi wedi dweud wrtho fi bod chi am i bethau weithio yn well, am allu codi yn y bore a peidio gorfod poeni beth sy'n digwydd nesaf, am gael gweld golau ym mhen draw y twnnel. A dych chi wedi gwneud hi'n glir i mi bod ots ganddoch chi am eich cymuned ac am eich gwlad. Am ddegawdau, mae Cymru wedi cael cam. Gan gyfres o lywodraethau San Steffan sy'n gwrando dim. A gyda plaid lafur sydd wedi ein cymryd yn gyniataol. Ond ar y seithfed o Fai, gall popeth newid. Mae hi ar ben ar lafur. Mae Cymru yn wynebu dewis o ddau dyfodol. Mynd am yn ôl gyda Reform UK. Plaid llawn cyndyriaid sy'n bygwyth ein gwasanaeth iechyd. Ac yn ceisio ein rhannu ni a'r bilioniers sydd yn ei hariannu nhw. Neu gallwn symud Cymru ymlaen gyda Plaid Cymru. A llywodraeth sydd yn sefyll i fyny dros Gymru. Sy'n gwella ein gwasanaeth iechyd. Ac yn cefnogi teuluoedd gyda costau byw. Gyda gofal plant am ddim i bob blentyn o 9 mis at 4 oed. Ac yn creu swyddi da adra a chefnogi busnesau Cymru. Ac o'r diwedd yn mynnu tegwch i'n gwlad. Ar ariannu teg, ystad y goron ac arian HS2. Mae'r etholiad yma yn ras dau geffyl. Mae dewis ganddoch chi rhwng gobaith a rhaniadau, rhwng uchelgais a setlo am lai. Felly gofynnwch i chi'n pwy ydych chi'n ymddiried ynddyn nhw i arwain yn cenedl? Pwy ydych chi'n ymddiried ynddyn nhw i symud yn gwlad yn ei blaen? Pwy wneud sefyll dros Gymru? Rwy'n pleidleisio dros Plaid Cymru. Rwy'n pleidleisio dros Plaid Cymru. Rwy'n pleidleisio dros Plaid Cymru. Pleidleisiwch dros Plaid Cymru. Ar y seithfed o Fai, mae dyfodol Cymru yn eich dwylo chi. Am arweinyddiaeth newydd, pleidleisiwch dros Plaid Cymru.